Au na yacaqu Penina Ravunamoce. Au sa yabaki 55 na yabaki qo. Neitou mai veimaliwai tiko qo vata kei iratou na kabani qo na Friends, sa dua na ka na kena vinaka vei au. E levu na ka eratou mai vakatavulitaka e vaka e tosoi tale kina na noqu kila o yau. Na jaina, da vakadreutaka rawa, me dreu rawa, e. Dreu oti, mai voci vinaka sara, selesele valalai sara ga, oti qai toni na moli karo. Ni toni oti, oti sa qai biu na tere ko me vasigani, me ra sigani kina. Me tawaitawa tu, da maroroya tu dua na gauna balavu sara. E sega ni ca. Ni ra sa vakamamacataki tu vaya, e. Da raica tiko qo, koya na ka keimami sa vulica mai. E sa sega kina ni yaga me da lako ina sitoa, me da lai volivoliti droka mai se ka vaya, e. Sa ratou a voliti keimami tu ga qo na ka ga e dodonu me vagataki. Kau mai vaya na coboi, da mai sigana ni ratou rawarawa wale tu ga, sega da sauma e dua na ka, ra bulabula tu ga. Ni sega ni vagataki tale kina e dua na ka vaya, na maniwa, ka na spray, se cava me da samaka. Ko ra tei tu ga e yasa ni neimami vale qo. Au sa kerekere me da vagataka vakalevu na ka ga e tu vei keda, da vagataka. Baleta ni ya, era bulabula vinaka sara. E rawarawa, vagataki ga na matanisiga, ra sigana dua na gauna balavu ra mai tu, ra ni ra maroroi tu kina. Sega tale ni da vagataka e dua na ilavo. Au sa tovolea sara ga, au sa kaya sara ga ni sa vinaka sara ga o koya.